gasto kanimo, daghan ka ayo kung kwarta sa bangko. Libre ka na sa apartment, may auto pa, daginuta lang in town ang gugma ko. Iyo, sorry lang, gugma ko di ka bayran, mahalag maputos apos utang. Kay putlipat kining akong kadungganan, dili og dili na ko bulingan. Day, unsa ba ang type nga lalaki mo? Dili ba gwapo man sa taon ko? Bisan ako naputos na sa kunot, o daghan nag-uban akong buhok. Iyo, suluha kay dili gyud ko madala, nung anang imong mga bulada. Atong edad labihan nga lagyo, ako bata ug tigulang ka na. Day, please lagi, ayaw akong bali-bari, himo alanggot akong sugar daddy. Lipaya lang, kinigugma sa tigulang, way